Mae Calon Tysul wedi bod lot o help i fi dros y blynydde. I ddechrau off bod y plant wedi cael y cyfle i ddysgu nofio cyn bod nhw'n dechrau ysgol Groes, achos man o'n nhw'n dechrau'r ysgol, o'n nhw'n mynd i'r pwll bob wythnos, oedd y ysgol i gyd yn mynd. A bod y gŵr wedi dysgu nofio yna wedyn. Oedd y plant wedi dysgu nofio a'i flaen. Mrs Tobias oedd hi'n rhedeg y post office ar siop yn Croeslan. A syniad hi oedd i ni gael noswaith i'r pentre cael mynd i'r pwll nofio, i gael dysgu gyda Dani os o'r rhai moyn dysgu nofio, a ni'n mynd bob nos lun o 7 i 8. Oedd y boes yn gweithio, come on dad, come on, dewch man. So deseidodd e ddod. A dde ddim wedi bod mewn am pwll nofio, ddim wedi gweld pwll nofio o blaen. A fi siŵr bod e'n ni, definite yn ei 30s yn tywe. O cwmynd o confidence dar ddoi grwyd. Come on dad, dewch lawr fan hyn, dewch lawr fan hyn, jwmpwch mewn. A ble oedd e yn y pen draw, yn y dwfwn. O bod oedd e thai ar ôl mi'n gytre. Fi definite mynd i ddysgu nofio nawr i ddangos i'r tacle yna. Fi licor dŵr eriod. A fi wedi bod yn gwneud aqua zumba, aqua aerobics, wel, os blynyddoedd yn tywe. A mae fel dosbarthu eraill sy'n gael wedi. Even dries i'r spin ar polyn, ond dim siap da fi ar polyn. Oedd y polyn yn gwmpo am enni, so gyda si adael nhw. Blynydde nôl, o gwely hael yma, a fe sy'n wso fe, o'n i'n joio'r gwres yn dywe, a ni frown. Achos o'n i frown wedyn, mewn i'r pwll nofio. Nawr mae rhaid fi roi ffeg tan arno, ond sy'n mots. Fi wedi bod yn gwneud doctor's referral, yn joio hwnnw, a wneud chair aerobics, y circuit, a ni wedi bod yn lwcus bod ni pobl sy'n dysgu ni, bod nhw'n rhaid da, bod digon am mynydd yn nhw ato ni. Ges i ddamwen, beth i 2 blynedd nôl, angwddwg, a gyda sy'n mynd i gael x-ray, ond fe sy'n lwcus iawn. Mewn llai na wythnos ges i weld physiotherapist, achos oedd doctor yn yna mynd i hala fi i orthopedic surgeon. A wedodd thai, chi'n neud rhyw exercise o gwbl, a wedi fi'n neud y circuit, fi'n neud y gym, fi'n neud aqua aerobics, fi'n neud y chair aerobics, a wedodd thai, chi'n lwcus bod chi'n neud na, neu byddech chi wedi cael awyr fwy o damage ar eich disg. O disg wedi mynd symud, dim mynd i mas, oedd wedi symud. Fi oedd yr athrawon fan hyn, oedd fi exercise i wneud, amser o'n i ddim fod wneud rhywbeth, ond yn gweithio am wneud yr exercise, ond i wedi cael dy'r physiotherapy, achos oedd wedi sgrennu mas. So, na beth arall pwysig, ond ni ddim wedi realiso hwnna. Wedyn, amser 2 flynedd nôl, golles i'r gŵr, fi'n gwybod bod fi wedi gorfod rhoi pethau lan. Sa i wedi dyfaru ni, golles i rhoi pethau lan am 7 mis. Ond wedyn, ar ôl i'r angladd a pethau deseidu sydd yn ôl, a'r croeso ges i. Pobl yn gweithio, Liz, mae'n neis gweld ti nôl. A fi wedi gwneud ffrindiau da, na'r peth arall fi wedi gwneud yma yn y Calon Tysul. So mae'n rhaid i fi lot i ddiolch am Calon Tysul. Mae fe wedi bod lot i fi, yn golygu lot i fi.